האלט מיר דא אינמיטן די מעשה, אונז האלטן אז זיי האבן געהאלטן אינמיטן עסן, אברהם מאיר האסט געוואטשט די ווידעא פון די נעכטיגע יא יא. Okay. מ'דארף אריינפארן מער מיליאנען באט מ'וועט איז. שוין יעצט. זי האט נישט געגעסן אבער. זי האט נישט געגעסן לכאורה, עס קען זיין זי האט יא געגעסן, תרגום יונתן טייטשט אז זי האט יא געגעסן, האסט תרגום יונתן דארט? ניין. קיצור, ווי תרגום יונתן זאגט אז זי האט זי האט עטוואס געגעסן, קען זיין זי האט אויסגעהערט אלקנה. אבער איך וויל זאגן ערשט א שמועס אונז האבן געהאט נעכטן נאך די שיעור וואס איך האלט איז זייער וויכטיג אויסצורעדן. עס איז דא א מימרא attributed צו די גר"א אז אונז האבן נישט היינט קיין השגה אין א plain איד פון דעם זמן פון בית המקדש. אזא מימרא איז דא. איז יארן לאנג בין איך געווען זייער נישט, it didn't sit right with me. ווייל סוף כל סוף די מענטשן אין די צייטן פון די בית המקדש האבן געטון אסאך עבירות, גרויסע עבירות, גרעסערע עבירות, קען זיין, נישט מסתם, גרעסערע עבירות ווי אונז טוהן מיר, okay? זיי האבן געדינט עבודה זרה, זיי האבן, ס'איז געווען שפיכות דמים אויף א געפערליכע פארנעם ביי אידן אויך, מצד די מלוכה, מצד, ס'איז געווען, מ'קוקט די מוסר וואס די נביאים געבן איז געווען דארט corruption אויף א געפערליכע אופן, און די עשירים האבן צודריקט די עניים אויף זייער א שלעכטע דאס, בקיצור איז so מען זאגט אז דו האסט קיין השגה אין א plain איד אין זמן פון בית המקדש, never sat well with me. למעשה, נער הייתי וגם זקנתי, און ס'איז מורא'דיג פשוט אז אונז האמיר באמת נישט קיין שום השגה אין א איד פון די צייטן פון בית המקדש, פאר די reason אז אונזער perception פון reality און די perception פון א איד בזמן בית המקדש פון reality זענען מן הקצה אל הקצה. meaning, אין די צייטן פון די בית המקדש, בפרט בית המקדש הראשון, איז spirituality was taken for granted. Meaning, instinctively א מענטש האט אנגעקוקט די וועלט דורך א lens פון spirituality, ער האט ער האט מען האט נישט געדארפט גיין, פארגעס פון די fact, נישט געדארפט גיין צו קיין אמונה שיעורים, מען האט נישט געדארפט רעדן וועגן אמונה, מען האט נישט געדארפט אויפווייזן, מען האט נישט געדארפט רעדן, נישט דארט האט מען זיך געמוטשעט בכלל, פונקט פארקערט, יעדע זאך אין די וועלט, יעדע די בליק ווי אזוי א מענטש האט אנגעקוקט די וועלט איז געווען דורך א spiritual lens, יעדע זאך וואס איז געווען דראמאטיש, יעדע hurricane, יעדע טארנעידא, איז א given אז עס איז געווען אנגעפאקט מיט spiritual weight. די שאלה איז וואס ס'מיינט. יעצט דארף מען עס decipher ען, מ'דארף פארשטיין וואס דאס מיינט. איז דא א נביא אמת? איז דא א נביא שקר? איז דא א און איך האב נעכטן געזאגט אז די די תהילים רופט אן גרויסע גרויסע בערג הררי אל. ארזי אל, וואס מיינט דאס? ס'איז געטליך? די גרויסע ביימער זענען געטליך? היינט קוקסטו אן א גרויסע redwood, קיינער טראכט נישט וועגן געטליכקייט, אפשר טראכט ער מרבה מעשיך השם, אבער דו טראכסט נישט אז דא דא געטליכקייט. אין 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 די צייטן אין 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 די צייטן פון תנך, א מענטש האט געזען עפעס ווי א ריזיגע redwood, האט ער געזען געטליכקייט, ער האט זיך געוואלט בוקן, אדער ער האט זיך געבוקט, מסתמא האט ער זיך געבוקט, ווייל עפעס וואס איז מעורר ריזיגע התפעלות איז האט ער האט מען translated instinctively צו צו געטליכקייט, מען האט געדינט יעדע בוים יעדע בארג יעדע זאך וואס יעדע זאך וואס איז געווען דראמאטיש האט מען געדינט, פארוואס האבן מענטשן עס געדינט? ווייל זיי האבן געזען געטליכקייט איבעראל, אין א וועלט ווי דו שטייסט אויף און געטליכקייט איז א given איז איז א גאנץ אנדערע, דו קענסט נישט פארשטיין אזא מענטש, דו קענסט נישט פארשטיין א מענטש וואס האט א פראבלעם און ער גייט down the block און ער קלאפט אויף די טיר ביי א נביא און ער פרעגט אים פארוואס האט מיין ווייב באקומען יענע מזל? און דער נביא געבט אים א תירוץ, אדער פאלגט ער אים אדער פאלגט ער אים נישט. אדער גייט ער צו א נביא שקר, ער געבט אים אביסל געלט און דער נביא שקר זאגט אים וואס ער האט ליב. אבער דאס איז א דאס איז א וועג פון perceive ן reality, ס'איז נישט קיין שאלה, נישט קיין צד אז ס'איז נישטא אזא זאך אז עפעס געשעט פאר גארנישט, קיינער אין גאנץ תנך זאגט נישט עפעס געשען פאר גארנישט, זאכן זענען געשען פאר די wrong reasons, אבער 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 ס'איז יעדע זאך איז געווען אנגעפאקט מיט spiritual meaning. וועגן דעם זעסט די נסיונות אין די צייטן פון די בית המקדש, למשל היינט ביסטו מסביר פאר א מענטש אז ס'איז דא איין גאט און דו מעגסט נישט מאכן א physical object וואס זאל resemble ען דער גאט, איז דאס א זאך וואס יעדער פארשטייט, ווייל יעדער פארשטייט די אייבערשטער איז אסאך גרעסער, און ווען דו מאכסט א נארישע picture, א נארישע זאך, איז די you're not doing anything, דו ביסט סתם מחלל די אייבערשטער'ס כבוד. פארגעסן די איסור עבודה זרה, ס'איז נישט פונקט עבודה זרה, אבער ס'איז, אין יענע צייטן איז עס געווען א זאך וואס מענטשן האבן נישט געקענט פארשטיין. דער אייבערשטער זאגט, ס'איז געווען א גזירת הכתוב, יעדער איינער, יעדער, יעדער, יעדער איינער מאכט objects, יעדער איינער בויט זאכן, איך קען נישט, וואס קען איך נישט? איז יעצט גיי זיי מסביר פאר דעם מענטש אז די idea וואס דו טראגסט אז מען קען נישט מאכן קיין קיין שום image, דאס גייט revolutionize ן די גאנצע perception פון געטליכקייט אין די וועלט ביז קיינער גייט שוין אמאל נישט פארשטיין פארקערט. ער וואלט דאך אנגעגעבן משוגענער. ער איז געווען די איינציגסטע מענטש אין די גאנצע Near East וואס האט געהאט די משוגעת צו דינען א גאט אן א picture. יא, איך האב אמאל געהאט א שמועס מיט איינער, ער האט געזאגט, דו ווייסט די גרעסטע, ווען דו גייסט אריין אין די קדשי קדשים, דו ברענגסט אריין א גוי אין די קדשי קדשים, okay, ברענגסט אריין א כנעני, דיין average כנעני וואס דינט בעל חדד, יא, בעל צפון, בעל פעור, וועלכע בעל דו ווילסט, בעל איז בעל איז די man, יא, אין די גאנצע אונזער געגנט בעל איז דא א סיבה וואס כלל ישראל איז נאכגעגאנגען די בעל, אבער על כל פנים איז די איז די ברענגסט אים אריין אין די קדשי קדשים און זאגסט okay דאס איז די innermost chambers דא גייט מען קיינמאל נישט אריין און דאס איז די ארון דאס איז די כרובים, דו ווייסט דו ווייסט זיין reaction וואלט געווען? ווי די גאט, okay עיקר חסר מן הספר. ס'דא א בענקל, ס'דא א, יא די כרובים האבן פליגלעך, אויף די פליגלעך קומט צו זיצן עפעס, יא, ס'פעלט! נישט ס'פעלט, די גאנצע זאך פעלט, ס'איז גארנישט דא דא! האסט האסט א גאנצע הויז, האסט האט א מנורה, האט א קטורת, האט א מזבח, אלע זאכן וואס איך האב אויכעט, ווי די גאט! יעצט ס'מיינט נישט אז דער בעל חכם יעצט, again, תנך מאכט ליצנות עבודה זרה, כאילו אז די גוים האבן געגלייבט אז דער געטשקע, קיין גוי האט קיינמאל נישט געגלייבט אז דער געטשקע איז דער גאט. נאר דער געטשקע resemble ט עפעס, ס'מיינט עפעס, ס'זאגט עפעס, right? יעצט אונז זעמיר געקומען מיט די idea אז די זאך דאס איז נישטא קיין image, עס איז beyond דיין imagination, איך וויל נישט דו זאלסט עס imagine ען אין די יצירה, איך וויל נישט זאלסט עס אראפברענגען דא, עס איז העכער פון דעם, דו קענסט נישט ארום טראגן ווי דו ווילסט, דו דארפסט, בקיצור, כל מיני סיבות פארוואס כי לא ראיתם כל תמונה, אז נישט דא, נישט דא, די אייבערשטער קומט נישט אראפ אין א object. דאס איז א זאך וואס קיינער נישט קען פארשטיין, עס איז א גזירת הכתוב. און וועגן דעם די challenges דו קענסט נאכאמאל די ריזען וויי יו קענט כאפ וויי די ריזען וויי יו קענט כאפ וויי איז די same reason why he doesn't understand you. ענק זענען אונז זעמער אויף צוויי אנדערע realms אונז קוק מען אן meaning די גלעזער וואס דו קוקסט אן reality איז דו קוקסט אן reality דורך איין בליק ער קוקט אן reality דורך א גאנץ אנדערע בליק איך וויל אנקומען צו נביא וועגן איך וויל נישט פארקראכן מער אין דעם אבער ס'איז נישט ס'איז פשוט אונז זעמער אויף צוויי אנדערע, אונז גיימער זיך קיינמאל נישט טרעפן. און און ער קוקט אן יעדע זאך דורך א spiritual reality ביי אים איז געטליכקייט, איז spirituality, איז רוח, איז רוחניות, איז העכערקייט, און ביי דיך איז עס numbers מיט science מיט formulas. ניין ס'איז formulas, דו קוקסט אן, דו קוקסט אן reality דורך א lens פון פון math, און ער ווייסט וואס דו ווילסט פון אים, ער קוקט עס אן דורך די די spiritual, וואס? ער איז נישט איינגערעדט, דו ביסט autistic, דו קוקסט אלעס אן אז ס'איז numbers, דו זעסט נישט אז ס'איז א לעבעדיגע וועלט, ער איז נישט, meaning דו קענסט אים אנקוקן איינגערעדט ווייל דו פארשטייסט נישט זיין מציאות. ווערט ער ווילד, האט זיך גרויס איז powerful, פארשטייט משא"כ א קליינע pebble וואלט ער קיינמאל נישט געטון פאר pebble, right? so 100% נישט, ווייל ווייל א redwood וואס איז גרויס האט סאך מער spiritual weight, יעצט קען זיין די. וואס? again, so די, איך זאג דיך, די קוקסט עס אן מורא'דיג scientific, ס'איז אזוי ווי, איך וויל נישט אנהייבן ארויסברענגען ווי די קענסט, you can break down יעדער emotion צו מורא'דיגע קליינע קשיות, פארוואס ווערסטו נתפעל פון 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 א גרויסע, ס'איז א multiplication פון פון אסאך קליינע זאכן. פארוואס פארוואס זעסטו פארוואס זאגסטו wow ווען דו זעסט די Empire State Building? ס'איז אסאך קליינע molecules צוזאמען געמאכט. יא אזוי קוקט עס אן א scientist. ס'איז נישט אין הכי נמי, ס'איז שטותים. ער זאגט פארוואס נעמסטו א sledgehammer און דו שמייסט אים אין קאפ? ווייל זיי נישט קיין פערד. דאס איז wow, דאס איז נישט wow. יעצט דאס איז באמת, יעצט ווען, again, אונז דארף מיר א גאנצע שמועס פאר דעם, פשוט צו פארשטיין אז די מענטשן וואס אונז רעדן מיר פון, לעבן אויף א completely אנדערע level פון עקזיסטענץ ווי אונז. און דאס איז זיי לעבן א spiritual וועלט. על כל פנים I want to wrap that up, אז מ'זאל זיין conscious וועגן דעם. so פיין. לאמיר גיין. so אונז האלט מיר ביי די ביי די נקודה דא, אז חנה איז געווען דארט מיט די גאנצע משפחה, און פנינה איז איר געגאנגען די יארן, און חנה stormed out פון די סעודה, און זי איז געלאפן צו די משכן. אונז האלט מיר פסוק י'. והיא מרת נפש, און זי איז ביטער אויף די הארץ, איז זי ביטער אויף די הארץ, און ותתפלל אל ה', און זי האט געדאווענט צום אייבערשטן, ובכה תבכה און זי האט געוויינט. so זי נעמט די ביטערקייט, די ווייטאג וואס זי האט יעצט בייגעוואוינט, און ס'איז פארשטייט זיך א accumulation פון אלע די יארן, און זי ברענגט דאס אריין אין די משכן. ותדור נדר ותאמר, און זי האט געמאכט א נדר, און זי האט געזאגט אזוי, השם צבאות, אם ראות תראה בענני אמתך, אויב דו וועסט זען אין מיין צער, אין מיין, אין די, אין די, אין די pain פון דיין דינסט, וזכרתני, דו וועסט מיך געדענקען, ולא תשכח את אמתך, און דו וועסט נישט פארגעסן דיין דינסט, ונתתה לאמתך זרע אנשים, און דו וועסט געבן פאר אמתך צום דריטן מאל, עסט אים געבן, עסט איר געבן זרע אנשים א בן זכר, אדער, כ'מיין אז רשי ברענגט א מענטש צווישן מענטשן, כאילו, פשטות מיינט עס א בן זכר, אבער אויכעט זאל זיין א מענטש וואס איז זיין מעורב בין הבריות, איז אויב דו וועסט מיך אים געבן ונתתיו לה' כל ימי חייו ומורה לא יעלה על ראשו, איך וועל אים אוועקגעבן צו דיך כל ימי חייו ומורה לא יעלה על ראשו און א גאל מעסער עט נישט ארויפגיין אויף זיין קאפ, שמואל איז געווען א נזיר. יעצט פארשטייט זיך די די צורה פון דער תפילה, meaning פון דער נדר, איז א ביטול מוחלט, complete unworthiness, אמתך אמתך אמתך, יא? האסט געהערט די אמתך? ותאמר השם צבאות אם ראה תראה בענני אמתך, וזכרתני ולא תשכח את אמתך, אמתך, right? ס'איז א איך בין complete, איך בין א גארנישט, איך בין אבער מכל מקום, איך זאג דיך אזוי, איך דארף נישט קיין קינד ווייל איך דארף א קינד, איך דארף, איך דארף האבן א קינד, יעצט חזל זאגן א מבהיל'דיגע זאך, והיה, לאמיר ענדיגן, והיה כי הרבתה להתפלל, זי האט געדאווענט פאר זייער לאנג, זי האט נישט אויפגעהערט צו דאווענען, זי האט געדאווענט, זי האט געוויינט און געוויינט און געוויינט, ובכה תבכה, יא, בכה תבכה, זי וויינט אסאך, זי וויינט נישט סתם, זי וויינט, איז והיה כי הרבתה להתפלל, זי האט געדאווענט פאר זייער לאנג לפני השם, פאר די אייבערשטער, נארמאל ווען שטייט לפני השם מיינט עס אין front פון די ארון, so לכאורה איז אין די משכן דארט איז די ארון, איז זי געדאווענט לפני השם, ועלי שומר את פיה, און עלי זיצט זיך אויף זיין בענקל אין די היכל, און he is watching her, שומר את פיה, he is watching her mouth. יעצט וחנה היא מדברת אל לבה, חנה האט גערעדט שטיל, זי האט גערעדט צו איר הארץ, רק שפתיה נעות, נאר איר ליפן האבן זיך גערוקט, וקולה לא ישמע, און איר קול האט מען נישט געהערט, האט זיך נישט געהערט, ויחשבה עלי לשיכורה, און עלי האט געמיינט זי איז שיכור. יעצט איז חזל זאגן, אמר רבא כמה הלכתא גבירתא לערנט מען ארויס פון חנה, גאנץ הלכות תפילה לערנט מען ארויס פון חנה. יעצט די די תפילה פון חנה איז revolutionary אין די sense אז עלי, meaning עלי האט נישט קיין אהנונג וואס זי טוט, דאס איז א מורא'דיגע זאך, עלי ווייסט וואס זי, עלי מיינט זי איז שיכור, יעצט קען זיין עלי מען קען אים נישט אזוי איז אזוי שיכור ווייל סוף כל סוף זי קומט פון א סעודה לכאורה, עלי קען זיין עלי איז דארט געזעצן, עלי האט געזען אז אז מען האט געברענגט די קרבנות, עלי ווייסט אז, עס קען זיין עלי האט איר חושד און ער זעט אז זי הערט נישט אויף צו רעדן, זי וויינט, און און שפתיה נעות וקולה לא ישמע. אז זי רעדט שטיל. זי רעדט שטיל. As opposed to what? כ'מיין דעמאלטס האט מען גערעדט הויעך. איך מיין as opposed נישט נאר אז זי גערעדט שטיל און ביז דעמאלטס האט מען נישט גערעדט שטיל, איך מיין ער וואלט expected זי זאל צוקומען צו אים און בעטן אז ער זאל דאווענען. שפעטער גייט שטיין שמואל איז דער נביא, שמואל איז דער שופט און מען דארף דאווענען, איז מען זוכט מען זוכט א א מען זוכט די אסונות, מען גייט צו שמואל, מען דאווענט, מען גייט דאווענען דארט, עס איז דא א מלחמה, און שאול רופט צו די גאנצע עולם פאר די מלחמה, שמואל דער וואס דאווענט, אונז האבן נעקסטע וואכעדיגע פרשה אבימלך איז אבימלך איז האט געטשעפעט שרה, איז אים געקומען כל מיני יסורים, זאגט אים די אייבערשטער דארט בעט פאר בעט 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 אברהם זאל דאווענען פאר דיך ווייל ער איז א נביא. און איוב'ס חברים אויכעט. איז ביידע פון די cases גראדע האבן זיי בא'עוול'ט דעם מענטש specifically, וואס איז די לשון סוף איוב? זאגט די אייבערשטער פאר זיי. ניין, ניין, איוב איז נישט קיין נביא אויך נישט. ער איז א נביא ווייל ער האט גערעדט מיט די אייבערשטער, אבער ער זאגט דא איוב יתפלל בעדכם. אבער על כל פנים, איך מיין אז איינער האט א, האסט א צרה, איז קום, עלי איז די נביא, עלי איז די שופט, עלי קען זיכער דאווענען בעסער ווי דיך, איז חוץ פון דעם. אז זי דאווענט על כל פנים איז רשי זאגט אז זי געדאווענט שטיל און ביז דעמאלטס קיינער נישט געדאווענט שטיל איז אבער איך מיין ס'איז נאך פשוט די זעלבע זאך וואס רשי זאגט נאר ס'איז א step ווייטער אז די קאנצעפט פון personal תפילה חנה דא איז אנגעווייטאגט און זי קומט אן צו די משכן און זי וויל איין זאך זי וויל ארויספאקן איר ווייטאג אויסגעבן איר ווייטאג צום אייבערשטן און דאס איז א חידוש קיינער טוט דאס נישט מענטשן דאווענען automatically איינער דאווענט הויעך איז נישט די זעלבע תפילה ווי איינער וואס דאווענט שטיל right? קיינער גייט נישט דא דאווענען די זאכן וואס ער דאווענט שטיל דאווענט מען נישט הויעך פאר זיכער פאר standardized נוסחאות פשוט יא ס'איז נישטא קיין standardized נוסח איז יעדער איינער דאווענט איז דיין תפילה automatic די חילוק צווישן א הויכע תפילה און א שטילע תפילה איז א personal תפילה און א general תפילה איז דא קומט זי איז חוץ פון דעם אויב דו גייסט גיין צו די נביא דעמאלטס קענסטו בעטן און ער דאווענען וואס דו ווילסט און נישט נאר דעם א נביא האט א מורא'דיגע משמעות זאל דאווענען ווייל א נביא הערט דאך די אנדערע זייט פון די conversation אויכעט right? א נביא דאווענט בעטסט אים ער זאל דאווענען איז א two way conversation אונז ווען אונז דאווענען איז עס בעצם א גרויסע חלק פון אונזער תפילה פעלט ווייל איך דאווען איך בעט יעצט נו וואס איז די וואס איז די אנדערע זייט וואס האסטו מיך געענטפערט איך בין פונקט אזוי צומישט פארדעם ווי נאכדעם. וואס? Not yet. יא, איז אויב דו הערסט voices איז אויף check. אבער אבער וועגן דעם בעצם ס'איז דא א סיבה צו גיין דאווענען ביי א נביא, ווייל א נביא קען דיך זאגן okay דו האסט געדאווענט די אייבערשטער געזאגט אזוי. כה אמר השם, ער זאגט דיך אזוי. יעצט יעצט נישט נאר היינט, חנה ווען ס'איז יא געווען די זאכן האט געזאגט אים מוחל טובות. איך דארף עס נישט האבן, איך האב ווייטאג איך גיי רעדן צום אייבערשטן. יעצט חנה ווייסט נישט וואס די אייבערשטער זאגט. יעצט קען זיין חנה איז א נביאה און נביאה ווערט נתגלה שפעטער, דא איז זי נישט קיין נביאה. דא קומט זי און זי וויינט און עלי ויחשבה עלי לשיכורה. יעצט וואס איז בעצם אינטערסאנט דא די גאנצע מעשה איז אז די וואס די dominant personality אין די מעשה איז חנה. meaning יעדער איינער אנדערש דא זעהט אויס אביסל inadequate. אלקנה פארשטייט איר נישט. און זי גייט ארויס. איז די אנדערע דמות, די חשוב'ע דמות דא איז עלי הכהן, און די פסוק clearly indicate אז עלי איז לא בענינים. meaning חנה קומט ארויס דא סאך מער, חנה קומט דא ארויס by far די וואס די חשוב'ע דמות דא. זי איז דער וואס, זי איז דער וואס איז מחדש תפילה, זי איז דער וואס וויינט, זי זאגט א נדר, און עלי, איך שווער עלי איז שיכור, עלי פארשטייט איר נישט. ס'קען זיין ס'איז אביסל א indication אז עלי'ס צייט אלס א שופט איז coming to a close. יעצט אונז גיימיר דאס זעהן נאך מיט עלי מיט זיינע קינדער די זעלבע זאך. עלי איז לא בענינים מיט זיינע קינדער. און און דאס איז א תקופה that's coming to close. כ'האב נישט געוואלט ברענגען attention צו דעם אין די נקודה פון ויחשבה עלי לשיכורה. איז זי שטייט און זי דאווענט און זי מחדש תפילה. אונז האמיר געזאגט ראש השנה צופרי א מבהיל'דיגע זאך. די גמרא זאגט איינע פון די זאכן וואס חנה האט געזאגט, הער הער א מורא'דיגע זאך וואס חנה זאגט. זאגט די גמרא אזוי, איז די גמרא דרשנ'ט אז חנה מדברת אל ליבה, וואס מיינט אל ליבה? על עסקי ליבה, חנה רעדט, חנה רעדט פון איר, וואס זאגט זי? זאגט זי אזוי, אמר רבי אלעזר משום רבי יוסי בן זמרא על עסקי ליבה, אמרה לפניו רבונו של עולם, כל מה שבראת באשה, אלץ וואס דו האסט באשאפן, לא בראת דבר אחד לבטלה, האסט גארנישט באשאפן פאר גארנישט. עיניים לראות, אזניים לשמוע, חוטם לריח, פה לדבר, ידיים לעשות בהן מלאכה, רגליים להלך בהן, דדים להניק בהם. דדים הללו שנתת על ליבי, למה? לא להניק בהן? חנה קומט מיט א מבהיל'דיגע תביעה. און ווען חזל זאגן אז מען לערנט ארויס הלכות תפילה פון חנוכה, פון חנוכה, פון חנה, איז דא דא, איז דא דא א מהלך אין תפילה. חנה זאגט, האסט מיך געגעבן, האסט מיך געגעבן, דו האסט מיך געגעבן, פארוואס? סתם פאר גארנישט? ס'איז א ס'איז א feeling פון איך אלץ איז אין די right place, דו האסט מיך באשאפן אזוי, דו האסט מיך אריינגעלייגט אין א געוויסע מצב און דו לאזט מיך נישט express ן, דו לאזט מיך נישט באשאפן, דו לאזט מיך נישט create ן, דו, פארוואס? פארוואס האסטו מיך געלייגט אין אזא מצב? און איך מיין ס'איז א מבהיל'דיגע תפילה וואס אונז דארף מיר אמאל דאווענען. מ'דארף זיך אמאל אוועקשטעלן און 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 מתבונן זיין, אונז אלע האבן מיר געוויסע כוחות הנפש, אונז האבן מיר געוויסע כוחות הגוף, אונז האבן מיר געוויסע זאכן, און א מענטש אמאל פילט איך קען נישט express ן ווער איך בין, איך קען איך קען נישט express ן מיינע talents, איך קען נישט express ן מיינע abilities, איך בין choked, איך בין, דו געבסט מיר נישט די opportunities, רבונו של עולם געב מיך די opportunity צו זיין productive, געב מיך די opportunity איך זאל קענען זיין זיין ווער איך בין. און פארוואס האסט מיך סתם אזוי באשאפן אזוי? איז א מבהיל'דיגע תפילה, איך ווייס נישט, מורא'דיג. עני קעיס. ויאמר אליה עלי, איז עלי שרייט איר אן, עד מתי תשתכרין? ווילאנג שיכור'סטו? הסירי את עיניך מעליך, עס קומט דא איינער און שיקערט די רבי I wanna learn תורה, רבי לעבן, דאס איז נישט דאס, גיי ארויס, הסירי עיניך מעליך. ותען חנה ותאמר לא אדוני, אשה קשת רוח אנכי, איך בין א פארווייטאגטע פרוי. ויין ושכר לא שתיתי, איך האב נישט געטרינקען קיין וויין. ואשפוך את נפשי לפני ה' און איך בין געקומען זיך אויסגיסן מיין הארץ פאר די אייבערשטער. איז רשי זאגט, רשי ברענגט די גמרא לא אדוני לא אדון אתה בדבר הזה. דו פארשטייסט מיך נישט. און דאס איז וואס איך האב פריער געזאגט. על כל פנים, איז חנה זאגט אז איך האב גארנישט געטרינקען, איך בין געקומען זיך דא אויסוויינען. אל תתן את אמתך לפני בת בליעל. קוק מיך נישט אן ווי א בת בליעל, treat מיך, מיין נישט, דו רעדסט צו מיך כאילו איך בין א בת בליעל, כאילו איך בין א שיכור, א פרוי וואס קומט שיכור'ן אין בית המקדש. חלילה. כי מרוב שיחי וכעסי דיברתי עד הנה, איך האב געדאווענט אזוי לאנג, דו רעגסט זיך וואס איך דאווען אזוי לאנג, איך האב געדאווענט אזוי לאנג ווייל ווייל איך בין פארווייטאגט, איך בין בצער, איך בין איך בין איך האב pain. א אנדערע פשט איז כעסי דיברתי עד הנה גייט אויף זיך אליינס? יא, מרוב שיחי וכעסי, כעס מיינט נישט anger, כעס מיינט frustration. כי מרוב שיחי וכעסי דיברתי, כי מרוב חכמה רוב כעס. יא, ס'בדארף צו מאכן, יא? ס'מיינט נישט, ס'מיינט frustration, ס'מיינט נישט anger. על כל פנים, יא לשון תורה לחוד, לשון חכמים לחוד. איז איינע פון די ווערטער וואס דאס איז. איז די בת בליעל, איז דא אסאך ראשונים וואס לערנען עס מיינט פנינה. ס'מיינט אז אויב דו reject סט מיך, דו שיקסט מיך אוועק, ווי שיקסטו מיך? שיקסט מיך צוריק צו פנינה, שיקסט מיך צוריק צו די hostile environment, איך בין געקומען דא אוועקלויפן. און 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 די מרוב שיחי וכעסי ביי די עד הנה איז רשי טייטש, אונז האבן געטייטשט מיינט תפילה, רשי טייטשט אז ס'מיינט אז חנה בעט פון יענעם ער זאל disrespect ן. יא, עלי זאגט, די שיכור גיי ארויס פון דא. און חנה stands up for herself און זי זאגט, לא אדוני, sorry, איך בין נישט קיין שיכור, איך מעג קומען רעדן צום אייבערשטן. און נאכדעם זאגט זי, okay, I'm sorry, איך בעט זיך איבער אז איך האב גערעדט אזוי, אל תתן את אמתך, יא, איך בין נישט, איך בין נישט, איך בין נישט אזוי, נאר איך בין frustrated, וועם האב איך גערעדט אזוי? און זי בעט זיך איבער. דאס איז צוויי וועגן פון לערנען די פסוק. און איך מיין מ'קען ליינען באמת די פסוק ביידע וועגן, עס איז ויען עלי ויאמר לכי לשלום, גיי געזונטערהייט, ער גיבט איר א ברכה ואלהי ישראל יתן את שלתך אשר שלת מעמו, פארקערט עלי steps back, עלי זאגט ביסט גערעכט, און איך גיב דיך א ברכה אז די אייבערשטער זאל זאל דיך אויסהערן דאס וואס דו האסט געבעטן פון אים. ותאמר, תמצא שפחתך חן בעיניך, דאס איז די לשון פון ביטול, פון שכוח, פון איך בין נישט worthy, ותלך האשה לדרכה, ותאכל, איז זי געגאנגען עסן, ופניה לא היו לה עוד, און זי האט שוין נישט געהאט די פנים פון פריער, די pain, די ווייטאג, די וויינען, שפל ברך. דאס איז די מעשה, דאס איז די part פון די דאס פון חנה אין די משכן. חנה קומט, זי וויינט, זי דאווענט, זי רעדט זייער לאנג, בתוך הדברים וואס זי זאגט, אונז ווייסן נישט אלעס וואס זי האט געזאגט, בתוך הדברים וואס זי האט געזאגט, האט זי געמאכט א נדר. די נדר איז געווען, אז דו געסט מיך א קינד, איך דארף אים נישט האבן פאר זיך. דו געסט מיך א קינד, איך געב אים פאר דיך. דאס איז זייער, גייט זייער שטארק צוזאמען, וואס אונז האבן געזען פריער אין די גמרא, איך וויל זיין א מאמע, יעדע פרוי וויל זיין א מאמע, איך וויל זיין, לאמיך, און דו געסט מיך א קינד, איך געב אים צו דיך, איך געב אים אוועק. כ'דארף נישט האבן. וואס זאגט זי? ונתתיו לה' כל ימי חייו, און by the way דאס גייט זיין key אין פארשטיין שמואל'ס ראל. שמואל איז באלאנגט פאר די אייבערשטער ער באלאנגט נישט פאר חנה בכלל. ער וואוינט אין די בית המקדש זיין גאנצע לעבן. נישט זיין גאנצע לעבן, הכוונה ביז משכן שילה איז חרוב געווארן. איז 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 ומוריד לו על ראשו, אינטערעסאנט איז געווען א נזיר אויך. ס'איז א מחלוקת אין גמרא. למעשה פשטות ומוריד לו על ראשו די זעלבע לשון וואס שטייט ביי שמשון. חנה האט אים געמאכט א נזיר נאך פאר ער איז געבוירן, ס'איז א געוויסע קדושה נאך פאר, נאך פאר אלעס, ער גייט ווערן געבוירן א נזיר, איך געב אים אוועק, ער גייט אינגאנצן זיין פאר דיר. און און דאס איז די תפילה וואס מען לערנט ארויס פון חנה, און דאס איז דאס, און דאס איז די תפילה, און למעשה עלי גיבט איר א ברכה, יעצט אוודאי pay attention צו די שלתך אשר שאלת, און מען גייט זיך ארום שפילן מיט די שורש נאך אפאר מאל. לאמיך זעהן אויב איך האב זיך עפעס אראפגעשריבן וואס איך וויל דא זאגן. Okay, לאמיר זען אביסל ווייטער. וישכימו בבוקר, איז זי אהיים געגאנגען, זי פילט בעסער, פארוואס פילט זי בעסער? לכאורה זי האט א ברכה פון עלי הכהן, זי פילט אז זי האט זיך אויסגעגעבן, זי האט גערעדט צום אייבערשטן, זי פילט בעסער, ופניה לא היו לה עוד, זי האט שוין נישט די ווייטאג וואס זי האט פריער געהאט. פיין. וישכימו בבוקר, וישתחוו לפני ה', פאר מען גייט אהיים קומט מען צו די משכן, וישתחוו לפני ה', וישובו ויבואו אל ביתם הרמתה, זענען געגאנגען קיין רמה, צו רמתים צופים, הרמתה, וידע אלקנה את חנה אשתו ויזכרה ה'. און אלקנה האט איז געווען מיט חנה, ויזכרה ה' האט די אייבערשטער איר געדענקט, זי זאגט אין איר תפילה, וואס איז די לשון פון איר נדר? וזכרתני, עס מיך געדענקן, עס געדענק, עס געדענקן מיין, ויזכרה ה', די אייבערשטער געדענקט. ויהי לתקופת הימים, עס איז געקומען, עס איז אדורכגעגאנגען א שטיק צייט, ותהר חנה ותלד בן, זי איז געווארן טראגעדיג, זי האט געהאט א זון, ותקרא שמו שמואל, זי האט געהאט א זון, זי האט אים גערופן שמואל, כי מה' שאלתיו, ווייל איך האב אים אויסגעבעטן ביים אייבערשטן. יעצט שאלתיו ווייטער, זעסט די שורש וואס האבן מיר פריער געהאט? אונז גיימיר עס האבן נאך at least דריי מאל, און דאס גייט עס מאכן זעקס, און איך גיי טרעפן א זיבעטע מאל, אזוי זאל איך, דאס וואס איך האב געזאגט צוויי טעג צוריק אז מ'גייט טרעפן די שורש זיבן מאל, אבער על כל פנים דערווייל האב איך זעקס. איז איז מהשם שאלתיו ווייל איך האב אים אויסגעבעטן פאר די אייבערשטער, און אין א certain sense וויל זי דא זאגן אז מהשם שאלתיו, איך האב אים געבארגט פון די אייבערשטער, ווייל זי האט געזאגט אז איך גיי אים אוועקגעבן, ונתתיו להשם כהן בחיי, איך גיי אים אוועקגעבן פאר די אייבערשטער. so זי האט געבעטן, אבער מצד שני אזוי ווייט ווי זי האט אים יעצט, זי האט אים יעצט אויף בארג. זי האט געבארגט דער קינד פון די אייבערשטער. ויעל האיש אלקנה וכל ביתו לזבוח לה' את זבח הימים. אלקנה גייט דאך מימים ימימה, איז גייט ער שעכטן ברענגען זיין קרבן. איז גייט ער ברענגען די זבח הימים, און די מאל ברענגט ער נאך א קרבן. ואת נדרו, זיין ווייב האט דאך געזאגט אז זי זי האט געמאכט א נדר. איז זעט זיך אויס אז א חלק פון די נדר איז אויך געווען קרבנות. וחנה לא העלתה. חנה נישט חנה נישט ארויף געגאנגען כי אמרה לאישה עד יגמל הנער והביאותיו ונראה את פני השם וישב שם עד העולם. ווארט דער קינד nurse ט נאך און ממילא ער אים קען מען נישט לאזן אין די בית המקדש איז דאס איז מורא'דיג דאס איז ווייטער א א הדגשה ווי דו זעסט ווי committed חנה איז צו די fact אז זי גייט אים אוועק געבן אבער אוועק געבן און ממילא ווי לאנג ער דארף נאך אנקומען צו איר קען מען אים נאכנישט ברענגען ווייל איינמאל מען ברענגט אים קומט ער שוין נישט צוריק אהיים. און זי זאגט עס again דא ווייטער זעסטו די די זאך וואס איך האב פריער געזאגט וועגן חנה, אז חנה איז די די חנה איז די וואס איז דא א step ahead פון יעדעם, אלקנה זאגט קום, חנה זאגט ניין. עלי זאגט זי איז דא, זי קומט דא ארויס, חזל זאגן זי איז א נביאה, זי איז נישט קיין פשוט'ע פרוי, דא קומט עס ארויס ממש אינגאנצן, אלקנה יא ניין, יעצט קען מען נאכנישט גיין. זי קען און זי ארויס, זי איז דער וואס איז א step ahead פון יעדעם דא, און זי זאגט פאר אלקנה, אלקנה זאגט לאמיר גיין צום בית המקדש, איך גיי נישט, ווייל איינמאל איך ברענג אים דארט גיי איך אים נישט צוריק נעמען, יעצט קען מען אים נאכנישט נעמען. איז ווארט, ווען ער וועט זיין גרייט וועט מען אים נעמען. וחנה לא העלתה איז זי נישט ארויף געגאנגען, ונראה את פני השם, איינמאל ער וועט זען, איינמאל מען גייט זען מיט אים פני השם, וישב שם עד עולם, וועט ער בלייבן דארט א גאנץ לעבן. ויאמר לה אלקנה אישה, האט איר מאן אלקנה געזאגט, עשי הטוב בעיניך. whatever you say. שבי, בלייב דא, עד גמלך אותו, ביז דו ענדיגסט ענדיגסט אים nurse ן, אך יקום השם את דברו, אבער דער אייבערשטער זאל מקיים זיין דאס וואס ער האט געזאגט, דהיינו, דאס וואס עלי האט צוגעזאגט אז יתן השם משאלתך ושאל מעמו, ער זאל זיין א זרע אנשים, ער זאל וואקסן געזונט, ער זאל זיין, ער זאל זיין דאס, און ס'קען זיין, ס'ליגט אויך אין דעם וואס זאגט, אך יקום השם את דברו, דער אייבערשטער בעצם האט מקיים געווען זיין part, ווער נישט צו comfortable, ווייל געדענק, האסט געמאכט א נדר. ותשב האשה ותנק את בנה עד גמלה אותו. און חנה איז אינדערהיים, און זי איז געבליבן, ווייל זי וויל אים נאכנישט נעמען, ווייל ווי מ'האט געשמועסט איינמאל זי נעמט אים בלייבט ער דארט, איז און דאס איז, לאמיר זיך אפשר דא אפשטעלן. ווילסט ענדיגן ביז די גיין ביז די ענד פון די פרק? okay, ותעלהו עמה כאשר גמלתהו, ווען זי האט אים געענדיגט זייגן און זי איז ארויפגעגאנגען מיט אים בפרים שלושה מיט דריי אקסן, ואיפה אחת קמח ונבל יין ותבא את השם שילה, זי האט געברענגט קיין משכן שילה, והנער נער, און זי האט אים אריינגעלייגט אין די אין די אין די א נער יהושע משרת נער, יא איז די וואס איז נער נער, וואס זאגט רשי וואס מיינט נער נער? הא? רבי הבין יניק. okay, כ'מיין דאס האב איך געוואוסט, אבער איך וויל איך זוך עפעס אנדערש. איך זוך הנער נער זאל מיינען, וואס מיינט הנער נער? ערשטנס מ'האט נאכנישט געענדיגט די sentence, ווי קומט אריין הנער נער? ער איז נאך געווען קליין. okay, איך וואלט געמיינט אבער, אה, איז קוק, מרי קארו זאגט דא אזוי. ניין, ער זאגט נישט וואס איך האב געוואלט אז ער זאגט. okay. בקיצור, און ער איז נאך געווען א קליינע יונגעלע. פיין. והנער נער. וישחטו את הפר, געשחטן די אקס, ויביאו את הנער אל עלי, און מען האט געברענגט די נער אל עלי צוזאמען מיט די קרבן. מען ברענגט דא א קרבן, און זי ברענגט אים כאילו א חלק פון די קרבן. דאס איז אלץ איין גרויסע קרבן, יא, זי שעכט די קרבן, און מען ברענגט אים מיט די קרבן. איז, און זי זאגט ותאמר בי אדוני, חי נפשך אדוני, ס'איז א שבועה, אני האשה הנצבת עמך בזה, איך בין דא געשטאנען אין די פלאץ להתפלל אל ה', געדענקסט? ס'איז דא געווען א פרוי, איך בין די פרוי, און קוק, אל הנער הזה התפללתי, דאס איז דער קינד, פאר אים האב איך געדאווענט. ס'איז מורא'דיג, יא, ס'איז מבהיל על הרעיון, זי קומט דא, א יאר צוריק איז זי דא געשטאנען, נישט א יאר, צוויי דריי יאר צוריק לאמיר זאגן, יא, ווען יעצט איז ער שוין א קליינע יונגעלע, און ער איז שוין completely independent בעצם, און זי זאגט, פאר אים האב איך געדאווענט, און ס'איז, און און דאס איז מיין תפילה, און ס'איז אינטערעסאנט זי דערמאנט אפילו נישט הנצבת עמך בזה, that's as much as זי רעדט פון זיין ברכה, יא, הנצבת עמך, איך בין דא געשטאנען צוזאמען מיט דיך דא, אבער פארקערט, די קינד האב איך נישט באקומען, די קינד האב איך אויס אליין אויסגעפועלט מיט מיין דאווענען, ווייל מיין מהלך פון דאווענען, די דאווענען, די ביטערע תפילה, די פארוויינטע, די personal תפילה, די חנה'ס תפילה, דאס האט עס אויסגעפועלט. אל הנער הזה התפללתי ויתן לי ה' לי את שאלתי, די אייבערשטער האט מיך געגעבן דאס וואס איך האב געבעטן אשר שאלתי מעמו, וואס איך האב געבעטן פון אים. וגם אנכי, און איך אויכעט, השאלתי לה' כל הימים אשר היה הוא שואל, זיבן מאל! כ'האב דיר געזאגט ס'גייט זיין זיבן מאל. כל הימים אשר הוא שואל לה' וישלח ידו לה'. צייט וויפיל מאל? וואס? כ'האב נישט אכט. נע דאס איז number seven. גיי צוריק. גיי גיי צוריק. גיי צוריק וועסטו זען אזוי. חידוש און יתן השם שאלתך אשר שאלת מעמו, צוויי מאל. ותקרא שמו שמואל כי מהשם שאלתיו, דריי מאל. גיי אראפ. תאמר בי אדוני השם שאלתי, שאלתי, השאלתי, שואל השם. כ'האב מיר געזאגט. זיבן מאל. כ'האב דיר געזאגט. דאס איז די מעשה. איז יעצט זעסטו דאס, און ווייסטו אז דא ליגט, אז אזוי ווי איך האב דיר געזאגט, דא ליגט עפעס. און דאס איז בעצם די גאנצע קאנצעפט וואס אונז גיימיר דא זען, חנה'ס שפיץ, ס'איז נישט נאר אז, ס'איז פשט איז, אזוי ווי זי האט מיר געזאגט, זי האט פריער געזאגט פאר אלקנה, איך קען נישט גיין ביז ער קען דארט בלייבן א גאנץ לעבן, ווייל אנכי השאלתי לה', איך האב אים פארבארגט צום אייבערשטן. איז די שאלתי דא מיינט צוויי מאל, ס'מיינט איך האב געבעטן, יא, והנה השם שאלתי איז א play on words, און לאמיר נישט פארגעסן ס'איז נישט נאר א play on words, ער וויל דו זאלסט וויסן כל שואל לה', ווער איז דער ערשטער מלך ישראל וואס שמואל דער קינד גייט ממליך זיין? שאול. so ס'איז נישט ביי mistake, יא? זיי נישט קיין נאר. איז ער גייט זיין שואל לה', ער גייט זיין כל הימים, וישתחו שם לה', זיי האבן זיך געבוקט און זיי גייען ארויס. דאס איז ווי אונז ענדיגן מיר יעצט, און next מאל גיימיר זען די תפילה פון חנה, אבער על כל פנים, חנה איז געקומען פארווייטאגט, חנה איז געקומען אנגעוויינט, מען דארף זען די contrast פון ווען זי קומט און ווען זי גייט, זי קומט אן צו די משכן פול מיט pain, פול מיט וויינען, און misunderstood, frustrated פון פנינה, א נרדף פון פנינה, און misunderstood ביי עלי, איר מאנ'ס logic נישט פונקט applied צו איר, זי קומט אליין און זי ברענגט די isolated painful personal תפילה, זי גיסט עס אויס אויפן באשעפער, און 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 זי מאכט א נדר, און דא ווען זי קומט צוריק, קומט זי צוריק על הגובה, זי קומט צוריק, מען האט געענטפערט איר תפילה, זי האט איר קינד און זי גיבט צוריק, זי גיבט יעצט מיט א קרבן physically, מיט א געשאכטענע קרבן, ס'איז מבהיל, די imagery שבו, יא, meaning אזוי שטייט והנער נער, זי ברענגט א קליינע קינד וישחטו את הפר, און נאכדעם ברענגט מען צו עלי, קענסט מאכן די גאנצע דרשה פארדעם, ניין, איך וויל אים ברענגן מיט די קרבן, דאס איז מיין קרבן צום אייבערשטן, און איך גיי אים, דאס איז וואס איך האב געבעטן. און דאס וואס איך געב אוועק, איך פארבארגן פאר די אייבערשטער כל היום אשר ישאל השם.